Espera, espera, isto sí que mola. Mira cantos son, e que ben o fan. E a música da Pantera Rosa é genial. Encántame, queda máis no aire. Temos unha decisión. O grupo da Pantera Rosa é o noso favorito. Gañades todos un sorriso rosa. Bravo! ¿Hay algún easter egg aquí? No, la escena post créditos se reparte igual, ¿sabes? La de... No hay Nolan, ¿no? No hay... La siguiente noche la vuelve a igual. Dando